Masyhur Aisyah. Ya Aisyah, abdun khuyira binama indawa binama danakum. Aisyah kan masyhur ngendikan idzan layak taruh. Ya, kanjeng Nabi digawe Mbak Aisyah. Kula dibandingno pangeran mesti kalah. Aisyah iku ana wong kon milih. Antarane pangeran mbek awor kuwe. Jare Aisyah, idzan layak taruh. Mosok kula dibanding pangeran mesti jenengan milih napa? Pangeran. Akhire walhasil masyhur Nabi terus nimbali Sayyidah Fatimah. Adelokno Fatimah. Terus Fatimah rawuh. Nah, ketika Fatimah rawuh itu ketemu orang itu yang enggak pernah dikenal oleh Sayyidah Fatimah. Ketika dekat Rasulullah ditanya, "Kamu ketemu siapa?" Itu ada orang di pintu, gini-begini. Itu Israel. Dia tidak berani masuk sebelum saya izinkan. Dan saya izinkan setelah saya ketemu kamu. Itu artinya Israel ternyata sopan juga. Jadi teori bahwa Israel tidak maju, tidak mundur. Pas. Lah tak suruh nasa atau jadi itu memang teori umumatil Quran dan kita sepakat pasti begitu naik wayai. Tapi untuk Nabi Muhammad kan gelem ra gelem ngenteni kan. Gak main suara tetap antri kan. Meskipun umpama langsungan ya ora kaya Nabi Musa kan. Lah ini yang penting dipakai perbandingan. Jadi umumatil Quran itu harus diimani, tapi khususiyah juga harus. Lane ketika Sayyid Muhammad wong kudu iman ning umumatil Quran, tapi yo kudu iman ning khususiae para nabi. Karena kalau sampean ora percaya khususiyah, berarti kaya wong kafir. Di mana wong kafir darani nabi in antum illa basyarum misluna. Kowe kaya manusa persis kita. Qala ta'ala kul qad ja'akum rasulun min qabli bayyinati wa billadzi qultum falima qataltumuhum in kuntum shadiqin. Mun kula terus nang. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin de saben-saben wong sing bernyawa atau apa sing bernyawa iku dha'iqatul maut iku bakal nyicipi kematian. Ya manane ngrasakno sing diarani mati. Ora kok ana mati mbok. Di mati mboten enten nggih. Mati mboten enten. Kabeh ulama ijma' mati itu ndak ada. Mati iku ibaratun sangka roh sing terlepas sangka jasad. Terus wong darani ngono iku mati, tapi hakikate roh ora tau mati. Mulane sekali sampeyan cara wong akeh mati, iku kan terus didakok kuburan. Cara wong akeh mati, tapi cok kowe malah ngawali kehidupan. Ini ku rupa-rupane berhadapan mungkar nakir. Bariku nak tepak ya raudhatun min riyadil jannah, nak ora tepak ya kufratun kufarin. Ane wong wis mikir warisan. Wis lare cukup warisan akeh-akeh yo. Dadi mati mboten enten. Terus mati niku ibarat sangka roh terpisah sangka jasad. Setelah itu ngalami kehidupan. Mane ngendikane Sayyidina Ali, sebagian ulama darani ku hadis annasu niyamun wa idza matu intabatu. Jadi wong hakikate saiki turu. Justru nek mati ku lagi ta. Iku sama dengan teori Al-Qur'an fakashafna angka ghita'aka fa basarukal yauma napa hadis. Jadi ketika sampean sebenarnya mati ku pangeran dawuhna ning sampean to malaikat liwat malaikat laqad kunta fi ghaflatin min hadza. Kowe dhisik alalina ape mati. Fakashafna angka ghita'aka. Saiki kita buka. Fa basarukal yauma hadid. Kowe saiki roh tenang, wis cerdas. Hadid itu cerdas, wis pinter. Mulane Sidina Ali zaman ning donya mletene ra karuan, tapi mletene wong alim yen ibadah. Yen wong alim wajib mlete, malah ora mlete dosa. Nggih, pancen urusan ilmu lho ya, tapi urusan apa? Ilmu. Sayyidina Ali ketika maca ayat itu ngendikan ngeten, wis masyhur dawuh Sayyidina Ali. Semua ulama mengabadikan dawuh. Lauku sifal ghata mastaqdu yaqinan. Ben niku wong kafir. Nah aku umpama sok mbenono ngono iku keyakinanku gak tambah. Karena kalau keyakinannya tambah, berarti dia setengah tidak percaya kan? Maka Sayyidina Ali lauku sifal ghata mastaqdu yaqinan. Jadi misalnya Sayyidina Ali kabundut, ketemu mungkar nakir. Sesuai yang saya yakini. Mbak ini misalnya mlebu swarga ya sesuai yang saya yakini. Mbok ngliwati siratal mustaqim ya sesuai yang saya yakini. Makanya Sayyidina Ali masyhur ngendikan, aku ra gelem nek ilmuku tambah ning akhirat. Lauku sifal ghata mastaqdu yaqinan. Umpama tutup dibuka, keyakinanku gak tambah. Karena dia yakin betul apa yang dijawabkan Nabi itu benar. Makanya masyhur Sayyidina Ali ngendikan ilmu hakikat maksudnya begitu. Makanya nanti kalau sampean ditakoki marbuka aman nabi buka itu kan banyak yang enggak bisa jawab atau yang jawab dengar-dengar.
Itu masyhur juga kalau ini yang enggak hadis ya di dunia wali itu. Imam Malik itu pernah ada temannya akrab gitu. Meninggalnya menyusul beliau. Pas takoki mungkar nakir lagi maki-maki. Oleh merang regani wong. Iki ulama zaman ning dulu. Iso kok takoki marah buka. Itu masyhur sekali di dunia wali. Kalau Rabi Adawiyah malah seru meneh ketika ditanya marah buka itu dia nenewani. Ilahi. Kula kok ketemu kawula paling aneh sak dunya. Wong jenengan itu zat paling jelas, paling saya cintai mulai zaman hidup. Kok malah niki nembe takok marep. Seakan-akan jenengan itu zat yang tidak diketahui. Wong zat begitu jelas kok lagi apa? Kita. Niki kawula jenengan sik aneh. Barang ngono kok apa? Kita. Barang jelas kok apa? Kita. Makanya cerita-cerita wali itu mungkin nggak ada sanad secara ilmu hadis, tapi mesti ada pembenarannya di umumatil Quran. Ini Dewi Imam Ghazali. Ada pembenarannya di umumatil Quran. Misalnya gini, ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun lahumul busyra. Kalau mereka ketemu mungkar nakir dengan gambaran serem, tentu berarti ada khaufun kan. Dan mereka kalau takut nggak bisa jawab, berarti ada yahzanun kan. Padahal khas walinya Allah itu tidak ada susah, tidak ada kekhawatiran. Lah anak kue bayangno wali kok ditakoki mungkar nakir, dibayangno dibentak macam-macam, berarti ada khaufun kan? Juga ada yahzanun kan? Padahal wali ku la khaufun alaihim wa lahum. Nah, kalau ketemu mungkar nakir dalam keadaan serem, berarti enggak lahumul busyra kan? Padahal wali ku lahumul busyra. Anane seneng. Fil hayatid dunya fil akhirah. Bahkan nanti para malaikat itu ngendikan nang para wali nahnu auliyaikum fil hayatid dunya fil akhirah. Sehingga cerita-cerita ini meskipun Anda tidak percaya karena tidak ada hadisnya misalnya kata Imam Ghazali, paling tidak Anda harus percaya umumatil Quran. Umumatil Quran tentang wali adalah tidak mengalami ketakutan. Meskipun ceritanya tidak harus seserem yang dibayangkan orang-orang sufi sampai kelasnya mungkar nakir masalah. Tapi memang iya itu nyata. Misalnya tentang sakaratul mauti. Melihat cerita Israel kan serem gitu. Waduh lah, serem kacau. Tapi ternyata Nabi Musa mau diculek kan. Dan itu ada hadisnya. Orang diculek ya bisa tenan. Matur pangeran Gusti, jenengan sebudi ngutus tiang, ngutus kula mateni tiang sing ra kepengin mati. Nyatane pangeran ngendikan Israel, ya iku kekasihku kok kono sing sopan. Mari pati didandani mbek pangeran terus kon sing sopan. Maturna Nabi Musa, kapan jenengan kersa kapundhut? Ya pokoke kandhani sik, Nabi Musa enak aja, pokoke apa? Kandhani sik. Itu artinya ada kan? Itu kan artinya kan ada cerita tentang serunya Israel ternyata tidak berjalan dengan Nabi sinten Musa. Ben sampean ngerti, jadi ada umumatil Quran. Ono spesifik tugasnya mungkar. Ono spesifik tugasnya Nabi Apalagi kalau sampean baca di hadis-hadis sahih tentang Israel kan mau kan pun nanti ngalami diculek Nabi Musa. Lah Israel sing rondok salah itu duga Nabi Muhammad. Mungkin kan diduga kok Nabi Musa. Padahal Nabi Muhammad lebih baik kan enggak sekereng Nabi sinten Musa. Tapi nyatanya Nabi Israel malaikat Israel ketika sowan Nabi Muhammad itu masyhur di hadis-hadis sahih. Beliau tidak berani masuk. Ketika kanjeng Nabi badhe kapundhut kan masyhur ngendikan apa tengene Fatimah teng Aisyah. Niki kalau tak warai cerita kematian, kan sampean nak mati rodok tertib ya. Sampean. Nak mungkin terguyon. Makanya guyon itu sunah para ulama. Guyon. Jadi kanjeng Nabi bareng yakin badhe kapundhut kurang 8 hari, wakila kurang 16 hari. Itu persis di hadis sahih itu rata-rata bilang 16 hari. Sangka ayat napa jenenge wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Kalau dari ayat al-yauma akmaltu itu hitung mawon. Nabi baca ayat itu di Arafah tahun 10. Tunggu di Arafah tahun 10. Artinya Dzulhijjah kan? Berarti Dzulhijjah besar, Syura, Safar, Mulud. Berarti 4 bulan. Tapi nak sangka wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah rata-rata ulama bilang hanya 16 hari. Akhiru ayatin nazalat. Kalau di ilmu Quran kan ada akhiru suratin nazalat, ya ada akhiru ayatin nazalat. Nabi carane guyon ngeten, dadi pidato teng masjid khutbah. Itu Nabi memang luar biasa. Beliau supaya sahabat tidak shock ya. Nabi guyon ngeten. Aro'aitum, saya minta pendapat kalian. Abdun khuyira baina ma indahu wa baina ma indahu. Umpamane wong kon milih antarane pilihane Allah mbek milih nuruti kowe milih. Sahabat enake.
Nah, yang waras nggih milih pilihane pangeran. Lalu itu terjawab. Kabeh. Jadi Nabi Asodaktum, apa kamu benar nggih Gusti? Kanjeng Nabi, angger yang waras nggih milih pilihane pangeran. Aku mulai tanya dulu iku. Iki wono abdun sing khuyira, ya ono abdun. Nabi ra bilang saya ndak abdun khuyira. Kon milih saiki awor pangeran apa awor kowe? Langsung nang itu wah iki jenengan. Tapi kadung jawab mesti milih main Jawa kan. Di sahabat aslinya ya getun waktu kadung jawab. Itu mulai itu sahabat itu enggak ada yang kerja. Tiap hari itu di Sufa, di masjid cari napa cara bahasa tani ya tajassus, cari ya tatabak beritane Nabi kapan kabundut. Kepala Nabi sudah kelihatan gerah karena pernah sholat diikat kepalanya. Itu begitu seterusnya sampai Nabi ketika ketemu Aisyah ya. Hentikan si masyhur Aisyah. Ya Aisyah, abdun khuyira bainama indawa bainama danakum. Aisyah kan masyhur hentikan idzan layak taruh. Ya, kanjeng Nabi digawe Mbak Aisyah. Ngulo dibandingno pangeran mesti kalah. Aisyah iki ana wong kon milih. Antarane pangeran mbek awor kuwe. Jare Aisyah, idzan layak taruh. Mosok kula dibanding pangeran mesti jenengan milih napa? Pangeran. Akhirnya walhasil masyhur Nabi terus nimbali Sayyidah Fatimah. Adelokno Fatimah. Terus Fatimah rawuh. Nah, ketika Fatimah rawuh itu ketemu orang itu yang enggak pernah dikenal oleh Sayyidah Fatimah. Ketika dekat Rasulullah ditanya, "Kamu ketemu siapa?" Itu ada orang di pintu, begini-begini. Itu Israel. Dia tidak berani masuk sebelum saya izinkan. Dan saya izinkan setelah saya ketemu kamu. Itu artinya Israel ternyata sopan juga. Jadi teori bahwa Israel tidak maju, tidak mundur, pas. Lah tak suruh nasa atau jadi itu memang teori umumatil Quran dan kita sepakat pasti begitu naik wayai. Tapi untuk Nabi Muhammad kan gelem ra gelem ngenteni kan. Gak main suwana tetap antri kan. Meskipun umpama langsungan ya ora kaya Nabi Musa kan. Lah ini yang penting dipakai perbandingan. Jadi umumatil Quran itu harus diimani, tapi khususiyah juga harus. Karena ketika ini Sayyid Muhammad, wong kudu iman ning umumatil Quran, tapi kudu iman ning khususiyae para nabi. Karena kalau sampean ora percaya khususiyah, berarti kaya wong kafir. Di mana wong kafir darani nabi in antum illa basyarum misluna. Kowe kaya manusa persis kita. Tapi nak kowe darani nabi berlebihan yo kaya wong Nasrani, la tutruni kama atrotut an-nasor. Kowe berlebihan nyifati napa nah? Sampai kaya pengen. Lan ning burda iku kok edahe ngidolakno nabi cara burda kan dak madda'at hun nasara fi nabi ini wahkum bima syi'tamat fihi wa tahimi. Sing penting kok edahe dak madda'at hun nasara. Wis tak nyifati nabi berlebihan gak apa-apa. Sementing tinggalkan tradisi Nasrani. Yaitu ngelem kebablasan nganti uluhiyah. Lan dak ninggalo sira maing perkara da'at kang dakwahu ing mas sapa an-nasara fi nabihi. Jadi ngelem nabi berlebihan ora apa-apa asal ora menyentuh napa wilayah napa wilayah utawa ulu. Mane gak apa-apa kaya ngelem nabi Israel wedi mek Nabi Muhammad. Enggak apa-apa, memang hakikate nabi afdhalul khalqi. Sehingga Israel harus ngalami demikian. Mane masyhur ning cerita-cerita nganti ana ulama sing kesemsem piye Israel ora tau ngaji. Perkarane ketika nanti sudah mati semua terakhir kan Jibril, kan Hamalatul Arsy sudah mati Jibril cek kan jupuk Israel. Terakhir Israel. Wis kabeh. Mboten ana sing bisa urip. Cek sitok sinten? Yo kowe. Barang kok jabut nyawane dek waduh sing ngendikan ngene entek. Umpama Gusti kula ngerti nek jabut nyawa lara, kula riyen ati-ati. Lah jare kiai-kiai, kok ngaji saiki cah. Jadi ketune sok mbek. Wah, ketune apa? Jadi saiki tenang ae dek. Paham ya, terus mati ini eleng-eleng ya, terus mati ini bu. Kalau para nabi dulu itu punya guyonan-guyonan begitu untuk tasbit di umat ini. Jadi nabi kayak guyonan apa? Ono abdun khuyra.